Iya kan? Jadi khusyuk itu bagaimana? Bapak-bapak, semua kita ini tidak akan pernah sama. Kaum muslimin, bapak-bapak, ndak akan pernah sama. Ado ko pangana awak malenceng ka nan lain salamo 5 minik salat tu? Ado. Iya kan? Tapi kito baliakan ka Allah baliak. Jan ditaruih karangan itu sampai sudah. Dibaliakan ka Allah baliak. Ah, begitu caranya. Samo jo urang basepeda, Pak. Jolongnyo balangkahi sadel sepeda. Gak duo kali dikayuah, jatuah. Lutuik luko, kaniang badarah, siku lecet-lecet. Sasudah tu, dek lah acok naiak sarupo itu, alah mulai jinak sepeda tadi.